Pesalome ya bosome a marataro tharo. Dafita o tlhologeletswe Modimo. Pesalome ya ga Dafita a le mo sekakeng sa Juda. Modimo o Modimo wa me, ke batla wena. Mowa wa me o go nyoretswe, nama ya me e go tlhologeletswe mo lefatsheng la komelelo le le nyorilweng, le le senang metsi. Ke ne ke go lebile kwa felong ga boitshepo ka maikutlo a ntseng jalo, go bona thata ya gago le kgalalelo ya gago, gonne bopelotlhomogi jwa gago bo molemo go gaisa bophelo. Molomo wa me o tla go baka, ke tla go tumisa jalo mo botshelong jotlhe jwa me. Ke tsholetsa mabogo mo leineng la gago. Mowa wa me o tla kgora jaaka moko le mafura. Molomo wa me o tla baka ka go duduetsa. Fa ke go gopola mo bolaong jwa me, ke akanya ka ga gago ka dinako tsa tebelelo ya bosigo, gonne o ne o le thuso ya me. Ke tla duduetsa mo moriting wa diphuka tsa gago. Mowa wa me o go setse morago, o go kgomaretse. Letsogo le le jang la gago le ntshegeditse, mme bona ba ba ratang go nkisa tshenyegong ke bona ba ba tla fitlhang mo mafelong a kwa tlase ga lefatshe. Ba tla neelwa mo thateng ya tšhaka, ba tla nna seabe sa diphokojwe, mme kgosi e tla itumela mo Modimong. Mongwe le mongwe yo o ikanang ka ona o tla belafala, gonne melomo ya ba ba buang maaka e tla thijwa.